Mein erste Video von München, 3. Februar. Ich suche die alte Stadt und ist da. Und da ist der Hauptbahnhof. Inevitable gravar a Marienplatz de München. München. Vou entrar adentro porque esto require perder o tempo aquí. Bueno, salgo da iglesia de San Peter en München e voume xa para a estación central. E vou a ir todo por esta calle. Todo por esta calle peatonal e comercial. Un momento. Aquí xa estuvemos. Así que vámonos.